Nyob zoo na cov phooj ywg na, cov niam cov txiv cov kwv tij txhua tus na, hnub no kuv mus pab lawv ua tsev na. Lub tsev mas loj kawg nkaus li, zoo nkauj kawg na. Tej lub tsev zoo li no mas yuav tsum muaj nyiaj thiaj li ua tau na. Lub tsev no xws li yog lawv ntiav lub tsev no ua yog 70 caum na, nyiaj ntau kawg li na, yuav tsum muaj nyiaj thiaj ua tau na, tsoom phooj ywg na. Yog leej twg muaj ua no hais tau na, lawv yuav pab ua na, lawv cov no yog leej twg muaj twb ua li na, pab thawm no na, ua tau zoo kawg li thiab na, tsoom phooj ywg na. Yog leej twg xav ntiav ua tsev no hu tau rau kuv na, es kuv ho pab hais rau lawv na. Koj thaum lawv hlob tus na, hlob thaiv koj na, koj tsis los tib na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, hnub no lawv tab tom ua tsev na, tab tom pab. Lawv ua lub tsev no loj kawg li na, tsoom phooj ywg na. Tus no na, tus no yog tus yawg hlob ua ntag na. Leej twg ua no hu tau tuaj tus no na. Nws kuj ua ntau lub lawm thiab na, zoo nkauj kawg li thiab na. Yog leej twg nyiam no hu tau tuaj tus phooj ywg no ua tau rau nej na. Cov phooj ywg na, cov niam cov txiv kwv tij neej tsa na, tab tom ua tsev, yuav los tsaus ntuj na, tam no 5 teev lawm. Tshav ntuj twb yuav dhau lawm na, cov phooj ywg na.